Now, ס'איז אביסל מעניינא דיומא, פארוואס? ווייל יום טוב פורים איז די השלמה פון יום טוב שבועות. שבועות איז געווען קבלת התורה, אבער בכפייה, כפה עליהן הר כגיגית, געווען געצווינגען. פורים איז חזו וקבלוה בימי אחשורוש, אבער בשמחה, מיט א פרייליכקייט. ווייל באמת, באמת קען מען אריינטראכטן, וואס איז באמת געווען יענע תקופה וואס האט אזוי שטארק אויפגעוועקט כלל ישראל, אז זיי האבן עס מקבל געווען מער ווי בארג סיני? וואס בארג סיני איז געווען געצווינגענהייט, דא איז געווען מיט א שמחה. ווייל וואס דען היות זיי האבן געהערט ס'דא אזויפיל opportunities נכשל צו ווערן מיט עבירות, זיי האבן פשוט געציטערט פון די עונשים. אויב אזוי they were skeptical. בנס פורים האט אסתר געזאגט, מרדכי הער מיך צו, איך גיי אריינגיין צום קעניג אחשורוש, איך בין גרייט צו ווערן געהארגעט, וכאשר אבדתי אבדתי, it might be the last chance, it might be over. אבער חזל זאגן, זי האט געזאגט ביז אהער איז די כניסה יעדע מאל זי איז אריינגעגאנגען געווען באונס, יעצט גייט זי אריינגיין ברצון, זי ווייסט זי גייט געשטראפט ווערן אויף דעם, אבער עם כל זאת, זי איז גרייט אריינצוגיין. פארוואס? דאס איז די רצון פון די אייבערשטער יעצט, איך לייג מיך בכלל נישט אריין אין די חשבון, נישט קיין גשמיות'דיגע חשבונות, נישט קיין רוחניות'דיגע חשבונות, דאס דארף מען יעצט טון, דאס וויל די אייבערשטער פון מיך יעצט, I don't care what the consequences physically or spiritually גייען זיין. האבן כלל ישראל דעמאלטס געווען א נייע מושג, ס'איז בכלל נישט וועגן די עונש, ס'איז בכלל נישט וועגן די שכר, נאר מ'איז גרייט צו טון נאר and only only די רצון פון הייליגן באשעפער. ממילא זענען זיי צוריק געגאנגען צו קבלת התורה, זיי האבן געזאגט פארוואס האט מען נישט מקבל געווען קבלת התורה באהבה, even though ס'איז געווען די רצון פון די אייבערשטער, ווייל מ'האט מורא געהאט פון די עונשים. אבער אונז זעהן מיר יעצט א יסוד, עונשים don't come into די חשבון at all, נאר וואס דען מ'דארף טון די רצון השם אן קיין חשבונות. ממילא חזרו וקבלוה באהבה, אזוי ווי א גוטע פריינט, ער איז זיך מוסר נפש פאר זיין חבר, ער גייט ראטעווען זיין חבר אן קיין חשבונות טאמער ער גייט געראטעוועט ווערן צו ער גייט אריין, וויפיל מאל זעט מען איינער גייט ראטעווען א צווייטע און ער פאלט אליינס אריין אין quicksand, אין waves, ער ווערט פארשווימט, ער מאכט נישט קיין חשבונות, ער שפרינגט אריין. האט רבי דוד שפירא צוגעלייגט, אויב מען האלט שוין אויף די מדריגה, מען מאכט נישט די חשבונות, איז מידה כנגד מידה, דער אייבערשטער גייט זיך אויך אויפפירן מיט אים אן קיין חשבונות, וכל הפושט יד נותנים לו, אן דער אייבערשטער זאל קלערן קומט אים אדער נישט, מאכן חשבונות קומט עס אים אדער נישט. אזוי ווי דער חבר זיך מוסר נפש פאר זיין חבר אן קיין חשבונות, וואס? מאן דקפיד קפיד מאן דלא קפיד לא קפדין. Correct, כ'האב אמאל געהערט פון באבוב רב זכרונו לברכה רבי נפתלי ס'גייט זיין די יארצייט די וואך, האט ער געזאגט אז ער דאמאלס איז געווען א פארפלייצונג פון רוסישע אידן וואס פלעגן גיין נאך געלט אין בית מדרש, יא ס'איז געווען non stop, ס'געקומען אידן פון רוסלאנד, יא פרום נישט פרום, tattoos, אלע גוטע זאכן, טייל האבן געגעבן טייל האבן אוועקגעקוקט, מ'טאר זיי נישט געבן, מ'דארף זיי נישט געבן, האט ער געזאגט איך האב זיי ליב צו געבן, איך האב ער געהאלטן געזאגט איך וויל דווקא יא געבן, האט ער געזאגט אז איך וויל איך זאל ארויפקומען אויף יענע וועלט זאל מען נישט פרעגן איז ער יא ווערט ער איז נישט ווערט, איך האב מיך אויפגעפירט מיט די רוסישע איך האב זיי געגעבן אן קיין חשבונות, זאלן מיך אויך געבן אן קיין חשבונות, דאס מען גייט אריין מיט אהבה אן קיין חשבונות whatsoever, וואס וויל דער אייבערשטער פון מיר יעצט?